Welcome back to my channel. Namku ahan tada noloksari. Ngasigi video sida puduna laksari. Ahan bada matau kandongna ikuna video sida second effect hapkani. Loina nani subada flash effect kamaina add tawgani. Aduga ahum subada lyrics design amaga. Hariba ahum masi ngasigi video sida ai akhangba khara share tawjagi. Haurase adudi ma'am. Ahan bada second effect na hapkani masi yengasi ahan bada ikoina image asida namsinbiro madudagi di move and transform dong sangbiro sidagi checking the wasi somna kan gi right side gi ani subuji sida nambiro masida namaga masida kona checking effect sinagani left side gi plus sign yorije mahak si thamma sinagani ahan bagi si ambiro masi khar launa ambiyo yam laibirnu kadang chatpiro makadang suma leidabiro kadang chatpiro aikoina masida sizinariba plus sign ase masi aikoina khuringai magi lengbagi sang hengatkani Second effect asi asumna hapiraba matungda anisubada ikona flash effect sida yauriba music asigi magi beat ka chanana hapkodoriba flash effect asi masi mu matawgramna hapkodage habadu yengminarasi ma'am ahanbada image sida sangsinbiro aduga sigi effect sida nambiro mathangda add effect sida musangbiro mathangda masigi light and color sangbiro aduga sida exposure gamma na yorise sida sangbiro masida sangbira matungda kone isai se tharo aduga thabira matungda asagi magi beat thinba jaga se beat ki jaga se so sida lepi batare soida tare masida sida ekona songi left side ta yoriba plus nambiro plus nama matungda masigi da akona masi akona plus hanja ahum sizinagani ahum je akona yamna pikna akoi khujana sizinnaringe masagi flashlight effect flash khangan ngan thoramba je masi khangan ngan thoramba chang je akona tappa amadi phatlauna ngalamba habase masi akona khuba lawmi makha bol khuhal lagadi phatlaw ngalama mamgini aduga khara lawhallagana ngalakpagi chang do kana tapna ngakhalakani masi sumai tawdana si mayai sida sembi gadabani sembadi mayai sida exposure je lekhatpiro sumaina adu batar gadi si sumai lakam tanda yamna thui hojikido maram nariba sigi ahumse asagi aina yamna khuna sizinagi budunane ado masi kaktatpiro masi khara lawhanbiro masi kakpiro khara lawhanbiro aduga maya sida amuka siamsi handa mu yengsi asaiga mana biramo asaiga ngan gibane do handak namu aikona magi bit singji jaga jaga je thiraga hoina sumai tawdana sigi exposure or gammas se hab dana haibutare asagi flash effect se hoin sumai tawdana hoina hab kani loinana masidai sida hoina sigi offset se sizinaraga sumaina sembi basu ya magi negative tare photo negative hoina sumana sembi basu dumi ya sidai sida exposure boro offset boro gamma boro mojing je khona semge haitaraga di plus sina moi semam daida mu lengbi batare sigi offset ki semge haragana sigi plus sign ji happy gadabani when exposure hapa matam da su exposure gi su plus sign happy gadabani natraga di ulap satpani mu koisi
matau sumna aikoina flash effect sumaina happa dum yari ngasigi ahum suba lyrics design se ina mamangda lyrics kamai igadagi habadu mati taksakhrabani aduga sigi ngasigi sina lyrics se design amada iba design ama mayam damtena pudun laksabani masimu mijeng tamnase ahan bada lyrics ibasida sangsinbiro masida sanga matungda aikoina sigi border and shadow sangbiro aduga songi right side ki last one se sidisida nambiro aduga magi shadow option se shadow se on tawbiro amu back chatpiro mathangda amakasu lyrics se sangbiro aduga sigi effect sida sangbiro effect sida kanda air effect sidagi di akona text sida nambiro sigi text sida nam mutungda sigi text transform hai sida sangbiro text transform da sanga matungda masigi singkapiro do component sida thambiro aduga sigi scale se on khalanbiro scale se kana saida thambiro aduga sigi alpha se leidabiro abu leidabiro alpha se sumain leidara matungda sigi silapiro sigi horokpo sida plus sign sumain thambiro aduga si singkapiro face ki jaga thambiro aduga silaga sija abukti thamdabida swaida sigi plus namaga face sumana singkapiro hojik silere masigi sida amohanna nambiro aduga sisingdabira hoji aduga singdaramaga akona double times to wadabni go amu plus hanjin nambiro aduga sisingkapiro nasai to badu mana samanana andati shodana maki yar sumaina akona aduga mathangi lyrics iba matamda akona waningai oidre sumaina semningai mathau tadre haitare haibadi mathangi lyrics ki magi lak isai gi lakpham do adudang hana khangdokpiro swaide hobusi akona ahanbada sigi nasagi ahanbagi lyrics nambiro aduga sigi si plus sarga layer gi sida nambiro aduga sigi copy layer sida nambiro copy layer tawra matungda sumai lere ga amuk nasagi layer gi sida sangbiro aduga sigi paste layer na toise sida namjanbiro hojik sida toye masida laiba sida isai mek di onari adu isai mek se kone edit tawthwa loi masida amuk changbiro aduga sigi edit text sida nambiro adu sida isai mek to kona change tawthokpa yare Masida ikona sumai lakpasida ikona isai mek se swaida tathokre adu tadi mase ikona sida dum kakthakpiba kaisu kaide sumaina nambiraga sigi aside ki sida nammaga dum kakthakpiba kaisu kaide sumna ngasigi video si matang asida loisanjare ngasigi video si karam tawbibage comment box ta thambiramu makha tana mayamna kari tawhaningba madusu comment box ta habiramu
ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫